الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Semalam kita membicarakan tentang syarat-syarat apa, sahnya sumbahyang, gitu lah. Semalam kita membicarakan syarat-syarat sahnya sumbahyang. Semalam syarat sumbahyang itu ada delapan. Yang pertama, semalam Islam orangnya. Yang kedua, orangnya harus mumayyiz. Jadi bila urang tu kada Islam, kada sah sumbahyangnya. Namun urang kada Islam tetap dituntut dan diwajibkan untuk melaksanakan sumbahyang. Tetapnya, tetap dengan cara apa? Maka dengan cara berislam dulu. Jadi orang kafir itu inya di negeri akhirat, ya kah, inya kada sumbahyang di dunia, tetap diadab, tetap diadab Tuhan lah. Yang kedua, mumayyiz semalam. Yang ketiga, pinandu lawan masuknya waktu, tahunya, oh, ini sudah masuk waktu, oh, ini balum, tahu inya. Yang keempat, semalam tahu lawan gawian sumbahyang nitu, oh, ini wajib, oh, ini sunat. Nah, itu syaratnya semalam. Apabila pukul barait, maka kada tahu, kada tahu, asal gawi aja, maka kada sah. Dianggapnya sunat barataan, kada sah. Tapi bila dianggapnya wajib barataan, sah ai. Itu adalah semalam lah. Nang kalima, inya harus suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Orangnya kada bahadas. Ya kah? Nah, nang keenam pulang. Itulah. Nah, yang kelima kah? Keenam. Yang keenam, suci daripada najis. Jadi urang sumbahyang itu hanyar sah, syaratnya inya harus suci daripada najis. Inya kada boleh banajis. Kada boleh banajis. Kada boleh banajis. Najis nang mana? Najis yang tiada dimaafkan. Nah, najisnya tu kan najis yang kada dimaafakan. Kalau najis dimaafakan, ya kada apa-apa lah. Contoh najis yang dimaafakan kan darah, misal, tapi sedikit ha, dimaafakan aja kada apa-apa. Karena darah nyamuk sedikit ha kada apa-apa. Nah, itu namanya najisnya dimaafakan. Ini kada, dasar najis yang kada dimaafakan. Tai cacak kah, tai ayam kah, ya kah? Karena najisnya yang dijaganya supaya jangan sampai kena najis pada kainnya, bajunya jangan sampai ada kena najis. Pakaian kada boleh. Dan pada tiap-tiap yang ditanggungnya atau dijaganya jangan sampai ada najis di tiap-tiap barang yang dipakainya untuk sumbahyang. Bila inya beselendang, jaga selendangnya jangan sampai teirit kena najis. Bila bebaju, jangan sampai kena najis. Jangan sampai kena najis. Pokoknya barang yang ditanggungnya, nang dipakainya, ya kah? Dipakainya. Nang ada di awaknya nih. Dijaga. Dan yang berhubung dengan yang ditanggungnya pada badan, atau, ya kah, sesuatu nang bakait lawan awaknya, ya kah? Barang yang berhubung, bakait dengan yang ditanggungnya pada badan. Selendang tadi itu lah, dan yang lain-lainnya lah, dijaga aja lah, dijaga jangan sampai ada takana najis, ya. Dan jumlah daripadanya, ya kan, termasuk nang perlu dijaga jua, ya kan, Barang yang di dalam mulutnya, nah jadi muntungnya kada boleh ada kena najis. Ya kan? Misalkan gigi kah, gusi kah, badarah, nah dibasuh lo, kada sah kena sembahyangnya. Dan yang di dalam hidungnya, nah di lubang hidung, nah, najis napakah, ya kah? Jaga ya kah? Dan matanya, dijaga jua najis nang ada di mata. Kalau tahi mata tuh kada najis lah. Kalau tahi hidung tuh kan kada najis. Ini najis nang ada di mata itu. Napakah matanya? Kalau tahi mata itu kada apa. Ya kah? Dan jika jahil dan pada tempatnya sumbahyang, dan di tempat inya sumbahyang, di tempat inya sumbahyang, di tempat inya sumbahyang itulah di tempat yang mana tempat itu takana anggota inya sumbahyang, itu arti di tempat tuh. Arti di tempat sumbahyang itu di tempat yang mana kana inya sumbahyang, di tempat nang takana awak inya sumbahyang. Kalau di buncu sajadah aja kada termasuk. Ya kan? Ini sajadah misalnya lah, di buncu sini aja itu kada termasuk. Ya kan? Jadi yang namanya tempat sumbahyang itu nang di mana tempat kana anggota inya sumbahyang. Di situ tuh kada boleh karena ada kana najis. Maka tiada sah sumbahyang orang yang beserta dengan najis, kada sah sumbahyang urang nang ada tabawa najis pada salah satu daripada yang tiga itu, pada salah satu daripada yang tiga itu. Tiga itu tulah kain, pada tempat yang ditanggung, dan berhubung dengan yang ditanggung. Itu yang tiga tuh. Yang tiga itu adalah kain, pada tiap yang ditanggung, dan yang berhubung dengan yang ditanggungnya pada badan. Yang tiga itu situ kembalinya. Ya. Dan jika jahil ia akan dia sekalipun, meskipun inya kada tahu, kada tahu inya, kada tahu inya tuntung sudah sumbahyang, kada tahu bahwa batisnya tajajak tahi cacak, kada tahu, sudah tuntung dah sumbahyang. Ya kah? Tuntung. Sekalinya waktu Allahumma antas salam, melipat ke batis, melihat, ai, lenyak tahi cacak nih. Berarti ini kan hanyar aja tajajaknya nih. Kada mungkin bakas gugur nih. Lain sawat lenyak nih, berarti kan tajajak nih. Nah, maka nah sumbahyang nang digawinya tadi kada sah. Meskipun inya kan kada tahu waktu sumbahyang tuh. Setelah tuntung hanyar inya tahu, maka sumbahyang nang digawinya tadi kada sah. Kada sah. Nah, sini pian catat sini sedikit lah. Apa? Sekalipun nah pian catat. Walau ra'aina, walau ra'aina, walau ra'aina najasan, walau ra'aina najasan fi tsaubin, fi tsaubi, fi tsaubi man yusalli. Fi tsaubi man yusalli au fi badanihi lam ya'lamhu wajaba alaina i'lamuhu. Wajaba alaina i'lamuhu in alimna anna dzalika mubtilun fi madhhabihi. Aturannya ini jangan yang ada bisa nulis nilai ini lah. Kita tulis, kita tulis akan jadi papan tulis nih aturannya nah. Ini kita susun bahasa ya, susunannya nih. Kalau guru lah, ih, aturannya ada pang si ikung ini nang tukang tulis nih, si katibnya nih. Nah, lain lah, aku lagi nah, lain lah, terus terusakan kena lah. Nah, kena kita buat tuh anu tempat duduknya ada apa lah, diubah-ubah sedikit dulu julak lah. Inggih. Anunya guru ya, anu malam minggu, malam Rabu kada muat, jadi apa namanya tuh, baambalnya itu di bawah. Jadi malam Kamis ini julun turunakan aja jua lalakian ke bawah sini. Masalah situ diisi dan kada, kada apa-apa. Yang penting kawa bunjur-unjur di luar situ, kawa aja bunjur-unjur. Kada apa-apa, kada apa-apa, handak bunjur kada apa-apa, handak bunjur kada apa-apa. Ulun tahu ja pian uyuh jua. Kada bujuran. Kawan kena lain kena, kena tulisakan kena lain. Pabila ada doa mendoa nang penting-penting ya kah? Jadi nyaman kena mencatat, jangan dulu. Kena kada pernah kawan catat, kena kada tahu. Amalan jadi wali kah yang semalam. Walau ra'aina najasan, ya kah? Ini misal nih. Dan jikalau melihat kita najasan akan najis, fi tsaubi man yusalli, kita nih sumbahyang lah, atau kita kada sumbahyang, sakalinya kita melihat najis pada pakaian urang nang sumbahyang. Ya kah? Kita nih kada sumbahyang kah, atau kita sumbahyang kah, atau kita duduk sakalinya ada urang sumbahyang. Nah, sakalinya kita melihat anu di pakaian urang sumbahyang ini ada najis. Ya kah? Ada najis. Anu bakas inya duduk saruan kanapa kah? Soalnya tuh duduk kita cacak. Ya kah? Jadi waktu berdiri tuh kita melihat, eh, ada tai cacak nah di tapi sidin ini nah. Ya kah? Au fi badanihi, atau kita melihat najis itu fi badanihi, di badan sidin. Rahatan sidin sumbahyang, rahatan sidin sujud, sakalinya tai cacak manepak di telapak batis nih. Ya kah? Kelihatan di telapak batis tai cacak. Au makanihi, atau kita melihat di tempat sidin sumbahyang. Di tempat sidin sumbahyang kita melihat ada najis. Lam ya'lamhu, yang sidin kada tahu. Lawan najis itu sidin kada tahu. Yang sidin kada tahu. Nah, wajaba alaina i'lamuhu, wajib lawan kita nang tahu, i'lamuhu, mamadahakan. Wajib lawan kita mamadahakan. Nah, wajib lawan kita mamadahakan. Jadi lawan kita wajib kita mamadahakan. Oh, itu ada najis. Nah, jangannya kita sumbahyang lah itu, bro. Jangannya kita sumbahyang, cara menagurnya apa? Subhanallah. Tapi niatnya jangan hanya sekadar menagur, niatnya sambil anu digabung lawan niat zikir, ya kan? Niat tasbih. Atau niat babacaan gitu aja, gitu kan? Niat babacaan. Ada nang asal tagur aja. Atau bila sudah tuntung, padahi aja lagi. Ya kan, padahi aja. Anu, batis pian batai cacak. Nah, padahi aja. Jadi wajib lawan kita menagurnya. In alimna, jika kita tahu, anna dzalika mubtilun bimadhabihi. Apabila karena najis itu membatalkan menurut pendapat sidin. Madhab sidin sama lawan kita nih. Syafi'i jua bila kana najis batal nih. Malihat kita nih, sidin tuh kana najis, nah wajib lawan kita mamadahiakan. Wajib lawan kita mamadahi, wajib lawan kita mamadahi. Lawan kita mamadahi. Makanya ya kan, makanya jar ulun semalam lo, bila sumbahyang tuh ingatakan jangan tapi pina itihan banar. Ya kan? Jangan tapi pina itihan banar, Allah. Rahatan sujud nih, handak sujud, handak turun sujud, melihat asa pina hirang-hirang di batis imam. Urang jangan tapi dianyaki, ini kada diisi lah gurena. Menjangkau diisi lah itu nah. Nah, wajib kan kita menagur. Ya, maka kita nih kalau permasalahannya kita nih menagur kada bisa. Ya kan? Kita menagur kada bisa, nang ditagur babahanu kada ngarti jua guru. Imam subhanallah, jar makmum di belakang. Imam nih, imam, apa salahku? Salahku nih apa? Subhanallah, jar nang saikung pulang. Napa salahku? Asa kada salah aku ya artinya. Ya kan? Urang bila ada nang subhanallah itu sudah aja. Apalagi nang rahatan berdiri, misalnya nang tertinggal sunat, ayolah. Ya kan? Kalau pina sunat nang tertinggal. Nah, ini kada napa-napa ya kan? Nah, itu bapikir-pikir aja. Pikir-pikir aja. Nah, itu boleh nagur nih, guru. Apalagi kita kada ngarti nagur ya kan? Kada ngarti nagur. Urang hanya lulusan pondokan, hanya lulus pondokan, ya kan? Disuruh dipasani masyarakat, kena lah jar imamiakan Jumat nih. Jadi kan 2 hari 2 malam nih harus sabbihisma lawan hal ata yang dihapali. Sabbihisma, sabbihisma, hal ata. Sampai hari Jumat tuntung khatib anu khutbah, suruh urang maju, maju inya. Allah, usalli fardhu Jumati ya, rakaataini imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa. Jadi jangan di belakang di subhanallah. Artinya, Dasar surah kada hafal nih. Pindah pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha, wallaili, subhanallah. Yang Fatihahnya belum. Fatihah belum. Urang fokus handak mahafal sabbihi saja. Tadi kita lagi baca Fatihah. Ngalih kan kita tuh. Ngalih lo kita tuh menagurnya yang bilang kada bisa kita. Kan perlu jua ijtihad tuh lah. Perlu jua ijtihad supaya nang tahu nih bahwa itu nah pian nang ketinggalan. Ya kan? Lain kaya nang anu, sudah apa tuh? Nang apa? Pak, apa semalam, apa semalam tadi, Pak? Lailatul Qadar itu, Pak. Allah, urang nih sudah kapatuhan dah bila mendangar bunyi sepeda motor guru, komat. Si kaumnya nih mendangar bunyi sepeda motor guru, komat. Pas tabarung hari itu julak ai, mendangar bunyi sepeda motor guru, ancap ai komat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imbah tuntung komat, sakalinya nang lalu lain, singgah kada jua, lain nang lalu. Nah, tatinggal lah lagi nang di dalam langgar, jar nang saikung pian jadi imam. Jar nang saikung ikam aja jar, kada bisa. Saikung ikam aja jadi imam, tunjul-tunjulan, dan saikung RT-nya pang mana RT-nya nih? RT-nya mana RT-nya? Jadi jar RT-nya, kada bagaduh RT jadi imam ini apa? Siapa kah asal bisa aja, jangan bacari RT. Hanya guru ada nang di belakang berdua. Unda ni bisa pang jar, tapi unda ni kada wani, gair unda ni gair, bisa-bisa aja pang jar. Nang saikung ni nyahuti jua, unda ni wani pang, tapi unda kada bisa jar. Ini masalahnya, kadang urang kada bisa tu wani. Unda kada bisa pang jar, tapi unda wani, wani aja, tapi unda kada bisa. Jadi jar nang bisa nih, aja ikam maju, kena aku madahakan di belakang. Ikam ja maju, kena aku madahakan bila salah. Ayo, inya maju ai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi jar kawan nang belakang, "Hah? Bisa lah ya artinya?" Padahal udah bisa nih dalam hati nih. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jadi yang di belakang, lailatil. Bahasa ai pulang gue. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka ma lailatil qadr. Yang di belakang pulang, lailatul. Bahasa pulang nih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tagurnya pulang, lailatil. Sudah ada dua kali bulik ya, kalau lalu bepaling ya. Nang bujur lailatul kah lailatul artinya. Tadi aku baca lailatul, dipadahakan lailatil, aku baca lailatil, disuruh lailatul. Nang mana nang bujurnya? Kan ngalih jua nagur nih. Nagur nih bila kada beilmu, ngalih jua. Ngalih jua nang ditagur kada beilmu, nang managur kada beilmu, bepaut. Nah, bepaut, iya sumbahyangnya kena batal. Sumbahyangnya kena bisa batal, sumbahyangnya. Nah, jadi tapi wajib tu lah. Makanya kita ingatakan banar bila kita sumbahyang, bila kita nih melihat imam nih asa kanapa, jangan tapi dianyaki. Dulu guru ai, anu jar guru urang gini jar, "Kadzabtu kullama sami'tu," di sini. Itu misalkan kita sumbahyang pulang, Allahu Akbar. Ya kah? Mendengar bacaan imam ni pina napa kah? Ya kah? Itu jar guru, guru jangan tapi dianyaki, sidin dah, dah. Kadzabtu kullama sami'tu. Salah dangar aja kalau aku. Gitu tuh. Jangan dinahapi banar. Ah, kurang ainnya tuh jar, kada pas itu. Oh, kada, apa, dotnya kurang itu nah. Nah, itu kita nang jadi juri guru ai. Jadi guru ulun bahari itu melajari itu. Kadzabtu kullama sami'tu jar sidin. Ya kan? Salah pendengar aja aku. Terus dianyaki lagi. Atau jangan kita melihat lah, jangan kita melihat, jangan tapi dianyaki. Jangan tapi dianyaki. Ini mulai kayak termasuk dalam utak kita ya kan. Iya tadi nang rahatan sujud, istilahnya betungkau kita melihatnya. Habis imam, bujur kah kada tadi cacap ini ya kan. Nah, itu adalah. Nah, sudah. Dan demikian lagi tiada sah. Pokoknya jadi urang sumbahyang itulah kada boleh ada di pakaiannya, di bajunya, dan di tempat yang berhubung lawan inya ada najis. Kada boleh. Dan demikian lagi tiada sah sumbahyang orang yang kedatangan najis di dalam sumbahyangnya. Kada sah jua urang rahatan sumbahyang sakalinya ada najis. Waktunya sumbahyang kada apa-apa dulu, sakalinya separuh sumbahyang harus kaguguran najis, nah kada sah jua, ya kan? Jika dapat akan dia menolakkan dia daripadanya, melainkan jika dapat akan dia menolakkan dia daripada, kacuali kawa dikibasakannya. Dikibasakannya kawa. Daripadanya seperti yang telah lalu kenyataannya, kecuali kawa dikibasakannya, misalkan teh cacahnya karing, kawa aja pang kaitu. Gugurakan. Bila karing, bila nang basah ngitu gugur, ya kah, dah, babakas dah, kada kawa lagi dah. Ya, kada kawa lagi dah. Jakanya di selendang gugur, kawa aja pang ditunjul-tunjul selendang nah. Ya, gugurakan. Tapi bila nang basah nitu kada kawa lagi, karena baju kada kawa lagi dah. Tapi selama kawa di apa namanya, digugurakan, silahkan gugurakan. Karena firman Allah Ta'ala, "Wa thiyabaka fatahhir," yakni dan akan kain pakaianmu maka sucikan olehmu ya Muhammad. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Faghsili angkad dama." Faghsili angkad dama. Artinya basuh olehmu daripadamu akan darah. Jar Nabi, basuhlah darah tu, basuh, jar Nabi. Basuh darah tu, basuh. Basuh, jar Nabi. Dan lagi sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tanazzahu 'anil bauli fa inna 'ammata 'adzabil qabri minhu." Ya. Jar Nabi, yakni bersucilah kamu daripada kamih lah, jar Nabi lah, bila babasuh bakamih barasih-barasihlah. Nyatakan jar Nabi bila basuh bakamih barasih-barasih, karena bahwasanya kebanyakan azab kubur, kebanyakan urang dalam kubur tu disiksa Tuhan daripada sebab tiada bersuci daripadanya. Penyebab utamanya fikihnya tu kada beres, dianggapnya hawa ya ja gula. Masalah banyu, ketika ada pengajian, ketika ada pengajian membahas tentang masalah baudu, membahas tentang masalah membasuh najis, dianggapnya hawai kulit aja nitu ja. Nang iya itu adalah nang syuhud hati nang iya, ya kah? Musyahadah muraqabah nang iya. Babasuh bakamih kada bisa caranya nih. Nah, jar Nabi, penyebab urang banyak dalam kubur tu disiksa Tuhan, penyebabnya apa? Masalah baistinja kada beres. Artinya fikih dasarnya kada bisa fikih dasarnya. Nah, babasuhan, bakamih kaya ini guru mapa handak sah sumbahyang nah. Ini aku tangannya kan cecep, cecep, cecep kaitu. Nah, sing kaitu. Sing kaitu guru basuh bakamih, basuh bakamih. Kada sah itu ya kan. Kada sah. Itu biar tinggi kaya apa ilmu tauhidnya ya kan, tatap sumbahyangnya kada sah. Maka diwanti-wanti Nabi sudah. Ya kah, penyebab urang banyak disiksa Tuhan di negeri akhirat napa? Masalah fikih dasarnya inya kada mangarti. Napa fikih dasarnya? Masalah memberasihakan najisnya kada bisa. Napa itu? Masalah istinjanya kada beres. Ininya kada beres. Ya kah? Babasuh ini, nah, coba-coba kita hayal, hayal di WC kita masing-masing nih. Hayal di WC kita masing-masing. Apabila di WC kita tuh ada bebak, bebak ember kah gasan basuh bakamih, bebak lah. Nah, batutup ada. Maandak pulang parak banar pulang lawan kloset. Bisi anak buah banyak di rumah. Ya kan? Kena anak buah ni kena bakamihnya badiri lah. Nah, anak nih, babahanu sorang lah jua badiri. Bila bakamih di kloset tuh, otomatis kan murancing tuh ka dalam banyu nang gasan babasuh tadi. Murancing di situ lah tuh. Nah, maka kan kena kita bila kita handak bakamih, kena kita babasuh, kita nih urang kita nih asa tabuang-buang kaya nang babuka keran tuh tabuang-buang. Jadi banyu situ pang atau dibuka jua, nang dikibuk banyu dalam gitu, nang dikibuk gasan babasuh nih. Ya kah? Nah, ingatakan aja, salama kada maubah ngitu, sumbahyangnya tuh kada sah. Ya kah? Maka banyak banar kaya itu. Banyak banar. Banyak banar, ya kah? Coba tes ja WC kita, tes. Kita janguk WC kita tuh kaya apa cara babasuhnya di WC kita tuh kaya apa. Masihkah nang beember kaya tadi? Nah, beember bisa lo isi, bisa lo guru lah. Ember nah. Nah, beember nih. Beember, maka maandak embernya ini parak banar lawan kloset nih. Lah, kena kita bakamih atau anak buah kita bakamih, ya kan, di situ nih. Maka yang namanya lelakian kah bakamih, bebinian kah bakamih, otomatis kena bisa murancing nih. Atau kada murancing gara-gara kita jua waktu bebasuh behernya nah menyimbur kagancangan, otomatis kan melatik ke sini nih. Berarti banyu nang dalam ember nih nah, ya apa? Kada sah lagi dibawa gasan bebasuh bakamih. Jangan kena termasuk kita ke situ bakamih, kena handak bebasuh menggayung, jadi mulai situ menggayung. Maka bisa bulang, maka bisa banar. Unda turun jar malam Kamis semalam, jar guru kada bulih nang bacalap. Begayung aja jar, begayung aja nih. Beembernya ngitu-ngitu jua, pas kada sah bebasuhnya. Maka bila kada sah bebasuhnya, sumbahyang pang belalanjutan. Biar mengaji tinggi kaya apa aja ya kan. Karena dipasani Nabi sudah penyebab urang banyak disiksa di dalam kubur, napa? Fikih dasarnya kada beres. Fikih dasarnya kada beres. Fikih dasarnya kada beres. Ya kalau guru terkadang ada nang itu guru. Bila kita dibacakan fikih, bila dibacakan fikih ini model kaya kulit jar, Hawaii, ilmu kenanakan itu jar. Bebasuh bakamih itu ilmu kenanakan. Seorang becalap mulai itu sampai cucu dah becalap gitu jar bebasuh. Bujuran becalap gitu. Jadi ingatakan lah. Jadi mudahan kawa berubah, mudahan kawa. Jadi ingat ya dia. Oh, bapak ya kau guru jar, maka ulun guru embernya kaya itu pang sudah di rumah ulun nih. Maka pian apalagi bila banyunya guru banyu ledeng, baharaga banyu tuh baharaga. Lalu jatuh sayang. Ya kan? Ini real bila baharaga banyu aja. Lain cakanya nang tinggal mencucuk aja itu gin bisa aja salah kita. Apalagi bila banyu baharaga lalu jatuh. Sayang itu. Nah, itu tuh. Bapak ya, bagus bila sudah pang guru kaya apa aja. Nah, namunnya kawa keran banyu pian tuh pian selangi nah. Selangi. Jadi kena bila handak bebasuh usahakan buka keran, lawan keran-keran tu aja bebasuh, jangan kerannya nang dibusukakan, jangan. Itunya tuh selangi aja nang basuh, basuh itunya nang basuh. Daripada lawan keran-kerannya, kerannya nang dibusukakan. Kada kaya itu tuh, kaya itu tuh. Nah, kaya itu tuh. Makanya ulun guru termasuk adalah ulun termasuk, makanya waktu kita beulah WC di langgar semalam lah, ulun termasuk saran ulun apa, kada usah bebak. Karena apabila beulah WC bebak rentan banar najis. Rentan banar, guru najis tuh rentan banar. Kecuali pian beulah bak nang dua kulah. Tapi kalau kada rasanya asa kada mungkin jua kita beulah bak dua kulah leh. Asa kadada jua ya kan. Asa kada awam jua kita. Tapi ada pang, ada pang, tapi asa jarang ada kita dua. Jadi kan kita beulah bak yang semen tuh. Itu kan kada sampai dua kulah tuh. Dua kulah. Ya Allah. Iya, iya. Betambusan ulun guru ai jar, baknya halus aja nih. Di belakang guru ai gondol baknya jar. Kita semalam sudah belajar. Yang namanya betambusan itu kada hanya sekadar bila dicibuk. Anu di sini bakurang, di situ bakurang jua, kada sekadar itu semalam batasannya. Yang namanya betambusan itu bila sini diharu, di subalah bagoyang jua. Apabila bila nang halus jar datu lah semalam, bila selangnya halus banar, halus aja. Selang setengah inch tu ja penyambungnya. Ya kah? Nah, itu kada dianggap mutasil, meskipun bila di sini dicibuk, di situ umpat jua bakurang, tetap kada dianggap mutasil itu. Ya kah? Tetap kada dianggap mutasil. Sudah lo semalam kita belajar awal semalam lo. Nah, itu tuh ya kan. Perlu banar. Perlu banar, perlu banar. Wah, ini mah pikir sudah, ya Allah. Mula sudah guru dihawai urang, mula sudah. Mula sudah. Ih, wah, apalagi ini ya kan, karena makin banyak umat, makin bakoler, ya kan, makin rami ya kan. Pikir tuh hawai, hawai ya kan. Ini guru nah, ulun ada pulang tanangan ini pian ya kan. Anu kawan ulun sekolah pondok, mainnya sekolah pondok ya kan. Bagawi inya tuntung sekolah pondok, inya bejual Kentucky guru ai, bejual Kentucky. Sekalinya ya kah, ada guru inya terdaftar orang bejual Kentucky ini kan biasanya ada nang ketuju cakar, keracaknya itu ya kah. Ada nang ketuju alar, ada nang ketuju gulu kan, ada lah kapala. Nah, sekalinya nukar lah inya kapala. Gasan manambai Kentucky-nya nih guru ai. Sakalinya guru, sakali dilihatnya kapalanya babaya banar rabitnya nih. Babaya guris kaytu ja. Sumbalihannya babaya guris kaytu ja. Sininya babayanya ja. Sebuting urat aja nang pagat, tiak, tiak, kada pagat kada, rabit banar aja. Jadi inya maka dipilihinya, amun 20 ada janya nang kaitu nih. Kan kada sah sumbalihannya nih. Kada sah sumbalihannya. Berarti kan bila kada sah sumbalihannya, bangkai nih. Bila urang sayang di duit, kada sayang di amal, ya lah, bisa aja tuh. Makanya pian di Pamangkih ada pernah kejadian, Guru ai, bapangantenan, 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 ya kah. Jadi ayamnya ini dimasaki, ya kah, masaki ayamnya, dibasuh sudah, dimasaki, ya kah. Nah, habis itu ada terdapat seikung ayam, ya kah, nang kada pagat nih. Gulunya ini nang kada pagat. Kalau awaknya tuh sudah tercampur sudah jadi sambal dah. Ada gulunya nang kada pagat, padahal nang urangnya baikung. 50 ikung, Bu, bertukar, ya kan? Jadi gulunya dipisah, daging-dagingnya ditatak nih. Tatak, dimasaki di sambal nih. Nah, habis itu ada tecek nih. Ada gulunya nih kada, apa namanya? Kada pagat nih. Berarti bangkai lah nih, Guru. Maka bangkai berarti awaknya pang bangkai, maka sudah tamasak-masak basambal dah. Tapi karena urang guru pang nih, urang sekolah, jadi jar sidin sudah kada usah diapa-apai itu, ya kan. Kenapa? Tercampur sudah di situ sidin bangkainya. Nah, ini nang handak bapangantenan nih, hati-hati nukar ayam. Ya kan? Hati-hati nukar ayam. Ya kan? Hati-hati nukar ayam. Astagfirullah. Hati-hati nukar ayam. Kejadian, Guru ai, kenapa? Nya kababanyak, apalagi nang sampat 2000 aja nang disumbalih. Nah, cicik, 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 ya, dia mati-mati aja pang inya. Sambil ditiup ke banyu panas gitu, ya kan. Ya, itu bisa disumbalih, mati. Itu tuh biar kejadian, Guru ai. Sudah betakun, Guru, lawan ulun, Guru. Sudah. Nah, jadi dulu, oh, nah, bangkai itu bangkai. Sudah bangkai. Sakalinya tangah bulan, setengah bulan imbah itu, Guru ai, menelponi pulang video call. Ya kah? Nah, lagi jar dapat pulang artinya. Nah, makanya pian Guru Sapri di Gambut situ, sidin kada mau makan bila masakan tuh, makanannya ayam kada mau. Kecuali sidin sumbalihanku, hakun ai aku. Ya kah? Kecuali sumbalihanku, hakun ai aku. Kenapa bejaga? Kenapa bejaga? Bejaga. Ada sidin Guru Udin kada mau jua pang makan ayam. Gatalan mun sidin. Mun sidin gatalan ya kalau enak biasanya. Jaga bujur. Tanazzahu, nah ini isyarat lah, Guru. Isyarat apa ini? Isyarat bahwa urang dalam kubur itu banyak dapat siksa Tuhan, ya kan? Penyebabnya apa? Fikih dasar kada beres. Fikih dasar kada beres. Fikih dasar beres. Masalah istinja kada beres, masalah banyu kada beres, masalah najis kada beres. Sebuting itu, ya kan. Kalau nang hadis aslinya lagi, Guru, sebuting pulang. Napa? Anu, hasad kah, namimah kah? Anjur atar lah. Ya lah, semuanya anjur atar. Ya, tapi penyebabnya kan kisahnya kan Nabi itu kan lalu nih, Guru lah. Nabi itu lalu melihat Nabi dua buting kubur. Nabi lalu melihat Nabi dua buting kubur, ya kan? Jadi jar Nabi waktu melihat dua buting kubur tuh diambil Nabi palapah, palapah kurma diandaki Nabi nih. Nah kan itu kan dalil tuh lah. Itu dalil bahwasanya anu di kubur itu anu sunat diandaki bunga, bunga aja, daun hidup, ya kah? Karena selama inya hidup, selama itu jua memintakan ampun. Tapi nya kada mesti pang nukar di Martapura tuh, kada mesti daunnya. Sambil-sambil lewat di mana aja kan kada apa-apa daunnya tuh, sambil-sambil lewat mana kah ada pohon nyiur kan tetap diandaki sama aja. Kan daun hidup. Ya, daun hidup. Daun hidupnya itu, ya kan? Daun hidupnya itu. Barang aja daun apa kah asal hidup, ya kan? Sama aja. Jadi itu nang dienak. Jadi jar sahabat, oh kenapa Nabi jadi pian andaki itu kenapa? Ya, kenapa? Jadi jar Nabi, ya kan, anu jar Nabi, nang dua ikung urang dalam kubur ni jar Nabi disiksa Tuhan. Ya kah? Dan penyebab nang berdua ngini disiksa Tuhan itu gawiannya kada banar kada. Nang pertama seikung mahawai masalah beistinja. Nang kedua seikung gawiannya namimah, anjur atar. Anjur atar tu anu katuju banar. Di sini bakisah kaya ngini, di sini bakisah, itu namanya anjur atar namanya. Paaduan banar. Paaduan, paaduan. Anu tuh, anu duanya. Si anu tuh kaitu, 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 jar. Maaduan tuh. Kena nang asalnya urang kada sarik lawan itu ya lah. Karena ngini nang tukang aduakan, timbul sarik jadinya lawan itu. Nah, itu namanya namimah. Namimah. Jadi ampih aja sudah nang pina handak baadu-adu, maadu-aduakan urang tuh kada usah. Mangalihi aja kena dalam kubur ya. Kada apa, ulun ini sekadar madahi aja guru aja. Ulun ini mamadahi akan banar aja. Itu jua nang namimah ya. Yang namanya namimah tuh nang asalnya ulun bagus-bagus jua lawan pian. Tapi gara-gara inya timbul ulun kada senang lawan pian. Nah, urang nang bawa kisah tuh namanya namimah. Namimah, namimah. Seperti yang tadi lah. Nah, sudah. Dan sanya telah sabitlah suruh dengan menjauhi najis. Nah, berarti kan di dalam hadis ini nih nyata nih. Nabi menyuruh jar Nabi tanazzahu anil baul lah, babarasihlah jar Nabi bila bakamih tu babasuhnya babarasih. Bujur-bujur barasih-barasih. Nang kedua pulang, nang pertama tadi faghsili anka dama lah, bila badarah jar Nabi barasih bujur-bujur. Berarti kan Nabi ini menyuruh menjauhi najis berarti nih, babarasih lawan najis nih. Dan yaitu tiada wajib ia di luar sumbahyang. Sedangkan kita waktu belajar bab izalatun najasah semalam, yalah, itu menghilangkan najis hukumnya kada wajib apabila di luar sumbahyang. Di dalam sumbahyang, bila handak sumbahyang hanyar wajib. Kan bila bakamih tuh, bila tuntung bakamih tuh kan kada wajib langsung babasuh. Wajibnya kan la alal fauri lah. Itu pian jangan belajar kitab Matan Sitin, ya lah. Itu buka di dalamnya, situ tulisannya fauran. Tulisannya alal fauri. Jadi dulu, waktu dulu ulun ada pernah bisi rekaman kitab Syarah Sitin yang dabitan Guru Sakumpul, nang Guru Sakumpul membacakan. Itu jar guru di dalam tertinggal nang bujurnya tuh la alal fauri. Kalau di kitabnya alal fauri. Nang bujurnya tuh la alal fauri. Tinggal ya kan. Kan kada wajib lah, wajibnya tuh kan bila handak sumbahyang. Nah, maka tertentulah wajibnya di dalam sumbahyang jua. Berarti Nabi menyuruh bebarasih di sini berarti di dalam sumbahyang berarti. Dan menyuruhkan dengan berbuat sesuatu itu menegah daripada lawanannya. Nabi menyuruh untuk bebarasih berarti Nabi menegah dari lalawanannya. Berarti al-amru bisyai nahyun an diddihi. Itu kan kaidah fikihnya nih. Al-amru bisyai'i nahyun an diddihi. Dan tegah pada ibadah itu menghendaki ia akan batalnya. Ya, dilarang di dalam ibadah berarti bertujuan bahwa memadahkan itu batal. Kucing siapa pulang kah? Ini pina banyak ini kucing datangannya lah. Maka kucing ini harat jamnya, tahu jam seorang makan datang. Jam seorang makan datang. Tetapi di situ titik lah. Tetapi haram berlumur dengan najis di luar sumbahyang. Namun bila mancalumuri awak lawan najis di luar sumbahyang pada badan dan pada pakaian dengan tiada hajat, ya kah, itu hukumnya haram. Tetapi haram berlumur, berlumur tuh bacalumur nih, ya kah, anu manu apa nak bacalumur tuh bahasa Banjarnya kita tak apa? Ya, menyapuakan badahara lah, menyapuakan badahara haram hukumnya bila ada najis menyapuakan badahara lawan awak kita nih. Ada hajat, bila kada ada hajat haram. Ada melihat tai ayam kah, tai cacak kah, pina rigat, cari-cari kertas kadada, tang maambil aja. Nyaman aja kena dibasuh jar. Nah, itu hukumnya haram menajisi tangan nih. Haram. Ya kah? Mentang-mentang kada apa jua jar anu apa namanya? Apa? Makhluk jua nih. Dibasuh haram lawan tangannya haram. Ya kah? Atawa nih nang katuju anu bakamih di salawar nih. Rahatan mandi haram hukumnya. Itu namanya mancalumuri awak lawan najis. Taubat-taubat lah ya kan nang mandi. Maka nyaman lah guru lah. Nyaman ya kan. Nya belum bakubi lagi belum. Belum bakubi subuh, belum bakubi lagi belum. Ya kah? Nah. Yang petang bekukus dia. Haram hukumnya itu ya kan. Kenapa? Itu namanya mencelumuri batang paha lawan najis. Haram hukumnya bakamih di selawar tuh. Apalagi ya. Taubat lah, taubat lah. Taubat, taubat ya kan, haram, haram. Haram. Dan haram. Ka baju sama haram lah. Ka baju haram. Sama ka baju haram. Bila kena tuh kada apa-apa, ini kan mencelumuri. Seorang nang mengasayakan kada boleh, sengaja ya. Dan jikalau kana najis suatu daripada badannya atau kainnya atau tempatnya sumbahyang, dan tiada tahu ia akan tempatnya, wajiblah atasnya mambasuh sakaliannya supaya soh sumbahyangnya sertanya. Bila kita nih ada bisi baju, nah baju ini semalam kana najis jar. Di mana, nang mana yo kana najisnya jar, di mana semalam nih kana najisnya jar. Tapi baju ini semalam nah kana tahi cacak nih. Cari di mana yo tahi cacaknya semalam yo. Ya kah? Nah, maka seberataan baju, apa namanya, selambaran baju tuh wajib dibasuh. Lain beda nang misalkan anu, nah di tangannya sini nih kana najisnya tangannya nih nah jar. Ya kah? Ininya aja nang wajib dibasuh. Ya kah? Bila sini aja nih, sini aja nang wajib dibasuh. Bila tahu kita, ini permasalahannya kada tahu. Pokoknya baju itu kana najis, di mana jar nang bini kira-kira kana najis. Mana semalam ini jar. Nah, kada ingat lagi di mananya kah jar. Maka sebagian baju itu wajib dibasuh. Nyata aja pokoknya kita lah, nyata tagawi aja lah. Tagawi. Atau sajadah, sama sajadah. Bila kana najis ya. Nah, sebijian aja dibasuh. Dan tiada harus baginya ijtihad pada yang demikian itu. Nah, kada bolehnya ijtihad, kada boleh guru ijtihad, kada boleh nang misalkan lah, ini bajunya lah kana najis bakasnya nih, ya kah? Tapi kada ingat lagi di mana, di mana, nah kada bolehnya ijtihad artinya tuh. Hadang dulu lah, di mana semalam ya lah. Nah, hadang dulu, aku semalam lah jar, anu, tulak rasanya najisnya tuh di lantai lah, berarti di lantai ini berarti di buritnya sini lah. Di mana ya lah, nah kada kawa diijtihadi, kada kawa, kada kawa ya lah, kada kawa ya kah? Dan jikalau ada najis itu pada salah satu daripada dua tangan bajunya sekalipun, atau meskipun najisnya itu pada di salah satu dua tangan, tapi kada ingat ke tangan yang mana, itu kada boleh jua diijtihadi. Karena bahwasanya setengah daripada segala syarat ijtihad berbilang tempat. Karena syarat orang hendak beijtihad itu bendanya harus dua buting. Apabila sebuting aja itu kada kawa diijtihadi, karena bila salah di situ jua berarti tetap ada. Nah, makanya kada kawa. Maka yang satu tiada ia tempat bagi ijtihad. Bila sebuting aja kada kawa diijtihadi. Makanya bila tangan nih ada kena najis sebelah, kita kada ingat lagi nang mana lah, nang mana, nang itu kada kawa diijtihadi. Bila handak diijtihadi, pagat dua-duanya tangannya. Pacul lo. Bila sudah dipacul, gue kawa diijtihadi nang mana. Ya kan? Ya, itu. Tetapi jika dicarikan dua tangan bajunya itu, sohlah ijtihad, nah boleh lah. Bila dirabitnya pada keduanya, seperti barang yang telah terdahulu kenyataannya pada tempatnya. Ya kan? Waktu kita belajar masalah awan semalam, waktu kita belajar masalah al-awani, masalah bejana semalam, ragu-ragu nang mana nih, nang mana nih, nang mana nih. Semalam, yang itu harus dua belas semalam. Dan jika kan ini ragu-ragu kita lagi nih, benda nih yang mana, yang mana, yang mana nih, ya kan? Nah, maka balik sebuting, set. Kita tahu semalam caranya. Dan jikalau kana najis sakalian kain umpamanya, maka dibasuh setengahnya, kemudian maka dibasuh pula setengahnya yang tinggal, sucilah sakaliannya. Ya kan? Jika dibasuh serta yang tinggal itu akan yang mujawir bagi yang tinggal pada tempat yang sudah dibasuh dahulu. Dan jika tiada dibasuh sertanya, sucilah sakalian yang lain daripada mujawir. Adapun yang mujawir, maka yaitu najis ia, karena bertemu ia padahal ia basah dengan najis. Ya kan, ini misalkan nah, ini kena najis nih lah, tapi kita kada tahu nih nang mana semalam najisnya nang mana. Lalu kita basuh, cara kita ini pulang nang membasuh, kita basuh separuh jadi pulang. Ya kan, separuh dulu lah. Nah, hanyar kita basuh separuh pulang. Nah, ingatakan ini bila basuh separuhnya nih harus belimpat lah. Jangan mempas, jangan misalkan bapenggaris nih. Di sini mempas dibasuh, kena sini pulang mempas. Jangan kaya itu, jangan. Bila handak dibasuh itu harus nah, ini enggak di sini, ini dilabihi. Kenapa? Apabila kita mempas, maka di tangan ini namanya kena masih najis. Kena masih najis. Tapi ya kada mungkin jua pang terjadi ya lah. Di kita tuh ya kada kaya itu jua. Kita pang basuh, basuh, basuh sebijian ai. Dan tiada najis yang basuh yang mujawir itu bagi mujawir yang najis itu, karena bahwasanya najasah mujawirah tiada lalu ia kepada barang yang kemudiannya bandingnya seperti minyak sapi. Minyak sapi itu minyak samin yang baku, tiada najis ia sebab gugur ke dalamnya najis. Nah, bila minyak samin atau mantega adalah diguguri tahi cacak, itu nang najis itu sekitaran situ aja. Sekitaran tahi cacak itu aja, buangi itunya. Kada mau nang dibuang sebalikan tuh kada. Kada, kada. Melainkan barang yang bertemu ia dengan najis jua, tiada yang mujawir baginya. Syahdan, kita bilang. Syahdan, tiada soh sumbahyang orang yang bertemu suatu daripada badannya atau kainnya, seperti surbannya atau barang sebagainya, dengan najis. Kada soh sumbahyang urang nang mana ya kah bertemu, arti bertemu tuh anu apa namanya, mumasin, mumasin tuh belikit, apa namanya tuh, besampuk. Bertemu tuh basampuk maksudnya ya kah. Inya kada soh urang nang sumbahyang ya kah apabila tarait awaknya atau bajunya kaya surban kah misal dan barang sebagainya dengan najis, kada soh ya kah pada satu suku daripada sumbahyangnya. Dan jika tiada bergerak ia dengan geraknya sekalipun, meskipun inya kada bergerak lawan gerak inya, inya bisi surban nih, ya kan, urang bisi surban kan handap aja, inya bisi surban 2,5 meter surbannya aja. Ya kan? Nah, ujung surbannya tuh tertutupi tahi cacak. Ujung surban nih tertutupi cacak. Ujung surban tuh karena apa panjang ujung surban, inya bila bergerak tuh kada bergerak pang. Nah, tapi itu tuh tertutupi tahi cacak, maka hukumnya nah najis ya kan. Maka sumbahyangnya kada soh sumbahyang. Kada sah. Dan demikian lagi, nah ini jar ulun semalam, tiada soh sumbahyang orang yang memegang ia akan tali. Nah, kada sah sumbahyang urang yang mana urang itu sumbahyang memegang lawan tali. Bepingkutan lawan tali atau kada bepingkut lawan tali, talinya dikapitakannya di sini. Napa kita tak? Mikrofon tuh lah. Mikrofon nang kaya itu tuh lah. Guru ai, mikrofon nang bakapit tuh. Nah, jadi bila ini bepingkutan lawan tali atau barang sebagainya, mikrofon kah tuh contohnya, ya kan? Atau yang mengikatkan ia akan dia pada tangannya, atau diikatkannya kah di tangannya, sama aja nih, dipingkutinya kah atau diikat, dijaratnya kah sakali. Ada kita itu kan kita jarat jua, tapi yang jaratnya di sini lah. Diikat itu kan sama lawan dijarat dah, ya kah? Padahal adalah ia berhubung dengan najis. Nah, talinya itu berait lawan najis. Tali mikrofon nang bakapit nih. Nah. Berait lawan najis. Berait lawan najis. Dan jika tiada bergerak ia dengan geraknya sekalipun, meskipun nang kana najis itu bila inya bergerak kada umpat bergerak pang. Panjang berarti lah. Panjang berarti tuh panjang. Panjang berarti tuh. Ya kan? Nah, panjang berarti tuh. Ya lah. Panjang berarti. Ya kan? Nah, inilah yang tersebut di dalam Matan Mukhtasar Bafadhal, ya kan? Dan yang disahkan oleh Imam Nawawi di dalam Minhaj dan mengikut akan dia Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah. Jadi bila mikrofon tuh berada lah, ini kena dulu anu separuh tuh dulu lah, jangan langsung ini. Berarti kan sana aja hadang dulu, belum tuntung lagi kita belajarannya, belum lagi. Pak Yai belum lagi, jadi bekapit lah. Betali nih. Nah, betali berait nih berarti nih. Berait lah. Nah, itu inya tuh bagarak kah talinya tuh lawan garak kita? Kada kah talinya tuh lawan bagarak kita? Ini lah. Sembahyang nih. Ya lah. Inggan mana ulun bagarak, mana inya bagarak? Nah, inggan mana nih? Inggan sini ja berarti lah. Bila di sini nih ada najis, maka ulun nih sumbahyangnya kada sah. Atau nang kada bagarak lawan garak ulun. Berarti di sini nih lah. Di situ kan? Nah, sama hukumnya membatalakan jua lawan ulun. Kenapa? Karena ulun ini namanya berait. Nah. Asal di situ ada najis. Ini pendapat Syekh Ibnu Hajar. Ujar Ibnu Hajar kayak itu tuh dulu. Nah, berarti hati-hati tuh lah. Hati-hati tuh lah. Makanya nang bagus banar itu ya kan, nang bagus banar itu wireless. Payu nih wireless, wireless nang bagus tuh. Karena bila betali itu ya kan masih ada nang madahakan ittisal, kada sah. Apa? Nah, bersalahan bagi Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Mukhtasar Bafadhal. Nah, ujar Ibnu Hajar pulang di dalam kitab Syarah Bafadhal, maka mensyaratkan ia akan batal pada yang demikian itu. Ujar Ibnu Hajar, batal ai jika bergerak ia dengan gerak-geraknya. Nah, ujar Ibnu Hajar, bila talinya bagarak lawan garakannya, inggan bagarak situ aja nang membatalakan. Limpat pada itu kada batal. Nah, berarti ini lawan kita pakai tuh. Ini berarti nang kita pakai. Aku jakanya menuruti pendapat siapa? Imam Nawawi di dalam Minhaj. Habis. Dalam, ya kan? Dalam talinya lagi. Habis. Ya kan? Nah. Habis kan kada, meskipun kada bergerak lawan gerak inya. Ya lah, asal maka ini hukumnya hukum bejarat nih. Berarti nih. Nah, ujar Imam Nawawi, ujar Imam Nawawi, pokoknya bila inya bebingkutan lawan tali, bila tali ini terus, ya kan, inggan mana bagaraknya atau kada bagarak, pokoknya bila tali ini terait lawan najis, umpat jua inya najis. Kada sah jua inya sumbahyangnya. Ujar Imam Nawawi pang nitu. Apabila ujar Ibnu Hajar, ujar Ibnu Hajar, oh kada jar sidin, nang membatalakan itu inggan mana talinya bagarak, bila inya bagarak, inggan situ ja nang perlu dijaga. Limpat pada nitu kada apa-apa. Nah, telah, elah, elah, aman telah, aman sudah telah, aman telah, aman guru lah. Oh, iya, aman telah. Hati-hati tuh. Maka imam-imam ini harus tahu jua ini ya kan. Harus tahu imam ini. Tapi guru untungnya fikih ini guru at-taklid ba'dal amal yasihhu ya kan. Bataklid imbah tagawi sah hukumnya. Ya kan? Kita ini kada tahu dalilnya guru ai. Ya kan? Soalnya terdapat di kitab ya kan. Oh, kada boleh saja. Ma iya am maka tagawi sudah ih. Soalnya baca pulang kitab. Oh, ada aja pang sakali nang membulihakan. Jadi jar kita nih, ulun umpat nang ini aja Tuhan ai, nang semalam tuh ulun umpat nang ini. Nah, sah jadi itu ya kan. Jadi taklid ba'dal amal sah. Sah aja taklid ba'dal amal sah. Sama nang orang-orang mandulang nih. Ini orang-orang mandulang nih perlu mengaji ya kan. Karena dia guru syarikatul abdan. Ini kita kan ada baca nih giginya kan kita sampai giginya kan. Syarikatul abdan itu madhab Imam Syafi'i kada sah, kada boleh syarikatul abdan. Syarikatul abdan tuh kayak ini, ulun lawan kawan ulun kita lah bagawi badadua. Kena hasilnya kita bersamaan, kena berbagi kena kita hasilnya. Ini namanya syarikatul abdan. Ujar Imam Syafi'i kada boleh syarikatul abdan. Kenapa? Karena di dalam syarikatul abdan itu ada iri beirian kena. Itu jar. Aro banyak jua dapat gawian. Aro omong aja di muka lubang. Kawan uyuh banar batirak di dalam. Inya omong aja di muka lubang. Nah, itu tuh syarikatul abdan menurut madhab Imam Syafi'i kada sah. Tapi ujar Imam Malik dan Abu Hanifah, boleh aja sidin syarikatul abdan. Syaratnya sebuting, harus bepadah berelaan. Nang itu nang dipakai buhan pandulangan. Apabila nang kada pernah bataklid lawan Imam Abu Hanifah, nang digawi itu menurut madhab Imam Syafi'i haram nang digawi. Sama tuh nang napa kalau di kampung tuh, Pak, mangangarung apa? Ada pehumaan sepetak lah. Jadi ulun lawan kawan berdua nih, Pak, kita kah apa namanya tak, memborong nah, ya lah, kita berdua memborong nah. Itu namanya syarikatul abdan. Kada boleh kayak itu. Bila handak bulih, bila handak bulih jangan syarikatul abdan. Kaya apa? Ulah seikung nang kisah jadi bos. Jadi, oh, kena ulun borong ah. Jadi ulun nyuruh nini nih, ulun kada basamaan kadang nini, ikam turun lah, kena aku turun jua, kena ganii, aja ikam turun, kena aku turun jua, kena bisa aja kena aku membagi bari ikam. Nah, itu namanya bebos. Kada syarikatul abdan. Ya kan? Kalau jadi kalau bebos di rumah dia boleh bebos lah. Bila pian jadi kapala pemborongnya boleh, bila kapala pemborong boleh. Tapi kalau bila kita sama-sama aja jar, anu, seorang kada handak jua, artinya tabanyak pada nang lain kada handak jua, supaya kita sama-sama aja beikhlasan. Huh, hati-hati. Kalau mazhab Imam Syafi'i, mas, jadi guru waktu belajar syarikatul abdan nih, jar ulun batakun lawan guru, misalkan barelaan pang guru kaya mapa? Tatap jar guru ya kan. Syarikatul abdan meskipun barelaan tatap jar sidin. Kenapa? Guru jadi tetap karena jar sidin iih nang ini. Imbah lawas 2-3 tahun ya kah? Entah koler dia bakawan lawannya atau dibungulinya aja unda. Unda pulang nang batirak inya. Jaga lubang aja nang bawa bola inya. Nah, itu tuh. Iih, hari itu kena-kena batin ada jua kecewanya tuh ada. Itu jadi Imam Syafi'i sudah benar. Maka perlu belajar. Nah, jadi tadi nang bebingkut tadi ya kah? Ujar Imam Nawawi batal. Ujar Imam Syekh Ibnu Hajar kada papa. Jadi kada papa tuh, jangan kena tahu batalnya aja. Ada nang alimnya di kampung sini jar. Kenapa aja kawan? Tuh mikrofonnya bakapit gitu jar, kada susah tuh tahu lah kan jar. Nah, talinya tuh nah jar, nah, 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 nah. Sambung ke mic, maka mic tuh pakai cacat tak. Semek tuh kena betali pulang tuh jar. Nah, yang sambung ke corong, sarung corong tuh artinya kada nang betali cacat lagi situ. Sarang burung dalam situ artinya. Kada termasuk nih tuh ya kan, kada termasuk nih tuh, kada termasuk ya kan, kada termasuk. Jadi tadi yang bagusnya wireless aja kan, kita buka wireless aja kena lah. Bila beduit kena langgar kita, nang ada nih ini, ini ya itu cari ya dulu mazhabnya nang bulih dulu. Jadi mazhabnya nang bulih dulu. Nah, itu. Ya kan? Nah, maka disyaratkan akan berdemikian itu jika bergerak ia dengan geraknya. Inilah hukum jika ada padanya tali itu berhubung ia dengan najis. Ini bila talinya berait lawan najis. Adapun jika ada ia berait dengan suatu yang suci, nah, inggih situ dulu lah. Wallahu a'lam bishawab. Kita baca sebiji lah, dikit sebiji lagi lah. Wallahu a'lam bishawab. Nah, di sini kita batahlil lagi banyak. Jadi kada apa-apa nandung-nandung sedikit dulu. Makanan, makanan dulu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Kena dulu jangan dibuat dulu wadahnya. Kena aja dulu, kena aja dulu. Kata Abdur, bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Kata Abdurrahman As-Safawi, ya, kata Abdurrahman Safawi, itu kah? Ya. Kata Abdurrahman Safawi, ujar sidin, ya kan? Aku lihat di dalam Gunyah, di sidin aku melihat di dalam kitab Gunyah. Jadi ada kitab, judul kitabnya Gunyah. Bagi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu Kailani pun kita tuh lah, salah nang bujurnya Jilan. Lain lawan kada Jailan, kada jua lah. Jadi dulu waktu belajar, jadi jar arwah guru Hudori Urai, ya kan? Jadi jar sidin lah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, jar arwah guru Hudori. Jangan Jailani. Itu jar sidin nang jar. Jadi Jilan, Kampung Jilan. Kampung Jilan. Nah, jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu sidin ada mengarang kitab, nama kitabnya Gunyah. Nah, Gunyah. Ini bila urang nang ketuju masalah-masalah ilmu nang pina alam-alam, oh, guru ai, nah, ini pas ini ya, makanan ini Gunyah nih. Yang masalah-masalah nang kayak itu masalahnya. Masalah ruh, masalah nang lain ilmu kayak kita nih, yang lain ilmu kayak kita nih ya. Bahwasanya Sayyidina Ali radhiyallahu an ini pernah, jar Syekh Abdul Qadir ya, sidin bakisah Sayyidina Ali ya kan. Sidin mandangar iya akan laki-laki meminta doa iya di keliling Ka'bah, di keliling Ka'batullah. Jadi Sayyidina Ali ini pernah mendengar lelakian, lelakian ini berdoa di higa Baitullah nih. Berdoa di higa Baitullah, berdoa. Maka berkata iya, jadi jar Sayyidina Ali, "Ya Hasan, San," lawan anak sidin nih, "San, San, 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 dapatkan olehmu akan dia." Cari pang San lelakian tu, San. Nang pina behimat, pina berdoa di Ka'bah tu, cari pang San, cari San, cari San. Maka tiba-tiba, ya kan, dicari Sayyidina Hasan ai, dicari sidin. Oh, sakalinya iya satu laki-laki yang elok mukanya, sakalinya lelakian tadi urangnya bungas. Tatapi lasa lambungnya, lasa lambungnya itu bahasa kita lumpuh awaknya. Tetapi urangnya lumpuh. Lumpuh, urangnya bungas pang tapi lumpuh. Yakni mati sebelah tubuhnya yang kanan. Lumpuh lo lah. Sebelah awaknya mati apa? Stroke bahasa kitanya. Oh, sakalinya jar Sayyidina Hasan, oh, stroke urangnya. Sebelah, stroke sebelah. Maka berkata Hasan, itu berkata telah tertinggal pulang tak. Maka berkata Hasan, ujar Sayyidina Hasan, "Perkenan olehmu akan saru Amirul Mukminin. Wahai laki-laki, anu pian dikiau Amirul Mukminin, pian dikiau abah ulun Sayyidina Ali, pian dikiau guru, ya kah?" Maka datang ia kepadanya, datang ai lelakian tadi, datangnya apa? Mahilakan lambungnya, ya kah, sambil beiritan awak nih. Urang stroke, beiritan awak. Maka kata Sayyidina Ali, jar Sayyidina Ali, "Siapa engkau?" Ya kah? Jadi sini, "Pian urang mana? Pian ni siapa? Pian ni siapa?" Ya kah? Katanya, ujarnya, "Aku daripada Arab, ulun urang Arab jua. Ulun urang Arab." Kah? "Dan adalah bapakku managah ia akan daku daripada berbuat maksiat." Anu, Sayyidina Ali ai, abah ulun tu bahari sidin sarik banar melihat ulun menggawi maksiat. Sarik banar sidin. Ya kah? Maka aku tamparkan atas mukanya. Ulun kamumunyakan ditagur sidin tarus, ulun tempeleng abah ulun. Ulun tempeleng. Ya, ulun tempeleng abah ulun, ulun tempeleng. Jar nang tetangga, "Luput ikam baapa nempeleng abah, luput napa luput, kupiah sidin tu takipai luput." Ulun tempeleng abah ulun. Ya kah? Maka manunggang ia akan untanya. Jadi abah ulun tadi imbah ulun tempeleng, abah ulun tulak. Bebuat ke unta dan datang ia akan Ka'batullah, sampai sidin ke Ka'bah. Ya kah? Dan mendoa ia atasku, sakalinya sidin mendoakan ulun nang kada bagus. Maka mengana akan daku barang yang engkau lihat, iya nang ulun stroke nih, ya kah? Kanapa katulahan bakas tatampar kuitan? Katulahan bakas tatampar kuitan, katulahan, ya kah? Nauzubillah, nauzubillah lah. Nauzubillah, nauzubillah. Nauzubillah. Ya kah? Maka tatkala kamu katulahan, nang kada gampangan kuitan, ujar urang bahari tu apa, Tuhan di dunia, ya. Ya kah? Maka tatkala kembali ia, imbah abah ulun bulik nih, abah ulun kan ka Mekah nih. Ya kah, berdoa sidin, ya kah? Sidin sangkal bahwa ulun tampar, harau sakalinya kabur. Stroke lah ulun. Imbah itu bulik sidin, maka melihat ia akan daku di dalam ini kelakuan. Ya, pas sakalinya melihat takajut, abah melihat ulun stroke sebelah nih. Takajut abah. Nah, aku pohon akan dia, aku minta lawan abah bahwa ia mendoa bagiku pada tempat yang mendoa atasku. Jadi ulun ni menyuruh, "Bah, bah, pian purun lah, bah, melihat ulun, bah, stroke kaini, bah." Ya kah? Uma bah, ayo bah, pian baasa pulang bah, tulak lagi pian bah, anu, minta doakan mudahan ulun ampih bah, aja bah ulun ampih bah, aja bah, pian doakan bah, doakan, doakan, ya kah. Kemudian daripada ridhonya, nah abah ni menyesal jua kalau lah, ya kah, daripada aku, maka keluar ia menunggang atas untanya, tulak ai sidin. Kenapa handak ke kota Makkah pulang, bapak handak mendoakan anak pulang, antu lah, kuitan tu sejahat-jahatnya anak ni, tatap anak, tatap anak. Maka jatuh ia daripada untanya. Nah, kan handak tulak mendoakan, sakalinya gugur pada unta. Maka mati ia, nah, meninggal nang abah. Nah, ya kan? Meninggal nang abah. Maka kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, jadi kan ini kada kawa baik nih. Kada baik nih, nang tukang doakan kadada. Makanya lah, guru, iya, jar, apabila kuitan kita tuh masih ada, ya kan? Apabila kuitan kita tuh masih ada, insya Allah tuh, anu, azab Tuhan nang turun lawan kita tuh, guru ai, masih ada tukang halangi. Doa kuitan itu masih tahan menghalangi. Tapi apabila sudah kita kuitan kita nih kada ada, apalagi keduanya kada ada lagi. Bila keduanya sudah kada ada lagi, itu malaikat di atas aras tuh beucap kaya ini aja, "Han, apa ikam? Kada ada lagi nang tukang amanakan ikam nih kada ada lagi. Nang tukang tangkisakan bala Tuhan lawan ikam nih kada ada lagi. Ayo, apa ikam?" Maka itu tuh. Wan malaikat tuh gitu, bila meninggal kuitan urang tuh gitu. Bila ingat, bila seikung tuh meninggal, nah tinggal seikung lagi penyelamat ikam. Bila meninggal, han, habis sudah penyelamat ikam, apa kabar ikam? Apa kabar? Itu tuh ya. Jadi jar Sayyidina Ali, adakah tiada aku ajarkan akan dikau doa yang aku dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jadi ujar Sayyidina, ikam kada pernah mendengar kah ada aku bisi doa, nang mana doa tu aku pernah diajarkan Nabi Muhammad? Dan sabdanya, ujar Nabi Muhammad, tiada mendoa dengan dia oleh orang duka cita, melainkan dihilangkan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada. Pokoknya siapanya aja berdoa lawan doa itu, pokoknya semua nang maulah hatinya galau itu dihilangkan. Nah, doanya napa? Dan yaitu, Allahumma inni as'aluka ya alimal khafiyah, ya manis sama'u bi qudratihi mabniyah, wa ya manil ardu bi qudratihi madhiyah, wa ya man asyamsu wal qamaru bi nuri jalalihi musyriqah, musyriqatan mudhi'ah, wa ya muqbilan ala kulli nafsin zakiyah, wa ya muskinu, ya kah, ru'bal khaifin wa ahlil baliyah, wa ya man hawaijul khalqi indahu maqdiyah, wa ya man najiyu Yusufa minal ubudiyah, wa ya man laisa lahu bawwabun yunadi, wala sahibun yaghsyi, wala wazirun ya'ti, wala ghairuhu rabbun yud'a, wala yazdadu 'alal hawaiji illa karaman wa juda. Salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa a'tini su'ali, innaka ala kulli syai'in qadir, ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Itu doanya. Barang siapa ada galau napakah, ada pusang napakah, ada permasalahan napakah, baca doa ini. Ujar Sayyidina Ali, aku mendangar Nabi beucap, bila urang rahatan galau, pusang, bisi masalah, membaca doa ini, insya Allah permasalahan itu diselesaikan. Ya kah? Kemudian kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, berpegang olehmu dengan ini doa. Ayuha, jar Sayyidina Ali. Amalakan doa ini. Ayuha, amalakan doa ini. Ya kah? Maka bahwasanya ia bendaharaan daripada bendaharaan arasy. Karena doa ini adalah satu, apa namanya, simpanan-simpanan yang ada di atas arasy. Maka mendoa dengan dia oleh laki-laki itu, sakalinya dibaca dan diamalkan lalakian tadi, maka sembuh akan dia, maka sembuh akan dia oleh Allah Ta'ala. Sakalinya disembuhakan tuh. Bakas katulahan tuh, guru ai. Urang ini duka citanya pas katulahan lawan kuitan. Tapi kuitannya sebelum meninggal meridhokan pang. Tapi bakas katulahan. Aturannya kan kaya itu, bila pistol tuh sudah ditembakakan, biar dikuit tuh pelornya, kunat tuh tetap bertinggal. Aturannya, guru ai. Tapi berkat doa ngini lawan kunat-kunatnya hilang. Ya kah? Kemudian melihat ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam, nah, habis itu pang tamimpi lawan Nabi, maka guru, maka syarat urang tamimpi lawan Nabi kada mau durhaka lah. Urang tuh kada mau bamimpi lawan Nabi apabila durhaka lawan kuitan. Sedangkan inya tamimpi lawan Nabi di dalam tidurnya, maka bertanya ia akan dia, betakun, "Ya Rasulullah, dari doa tu doa apa?" Ulun Nabi diajarkan Sayyidina Ali doa itu, sakalinya ampih ulun stroke. Maka stroke ulun bakas katulahannya ampih ulun. Ya kah? Maka sabdanya jar Nabi, yaitu al-ismul a'zam. Jar Nabi, no, itu adalah ismul a'zam. Alhamdulillah kita dapat pulang sebiji pulang ismul a'zam. Banyak sudah senjata dijulungi Tuhan nih. Tetembakakan aja lagi balum. Ya kah? Tetembakakan aja lagi balum. Doanya banyak dah. Ya kah? Nang handak kabul bakal kekajutan ada jua sudah. Nang mahilangakan duka cita ada jua sudah. Mudahan ya kan, mungkin situ, wallahu a'lam bissawab. Mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli bait Rasulullah, berkat guru-guru kita barataan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan pintu taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga kita kawa maamalakan tunggal dikitan ilmu-ilmu yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita melewati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu abadan. Qala.